biaw ko homana singa mira kala jiwiti jangli philan khang ka hi atam khuise itum yari na church alungli ma zangrang ka philan khang ka tam khuik vai sa se ara Reverend Ishmael Shaizak pastor na rada khamong show atam hi ra khoi mirunu Sase itum sai korole ka sa khawre ra nanang ran mi ga haya jimik sho Kangui Pungjam Baptist Church we Women's Society Kala Christian Youth Society we Hangsini ta phangaga ka sunga jingum nitre atam rasung hoda langjin sa ga jimik sho ta cham dar mai khura mi haire kya sikhang yai thumi matui me bing legacy of former pastor bing invitees bing kongnai ru sai lira hosang da rang room khai sai ko na ri church we ngoi healing ning da noi ming zai da klene jubilee ra song ga hai hui ring ga pha kham tha na nang so de itum na li ma so chikat room khawai nali ning ga si phongsok room khawai kala itum nali bau ga pha Saki sang room da churu khing room khawai ran gai program sai ko re na na tham mi yang mi da opong pang sak mi lo arui khamung hi so da arui na twi laga sawa ki dak leya hilan ga khang lung koi khalan kho khrum pau ha ga sok sai ko la na na mapong pha da wa sawang sak mi lo sa se pang se ba re khamataya pro jesu christo ming sing da so khami ga pone amen Ran gahaya women kalasiwaya sui platinum jubilee we program sai gori habo kawai yau ko homa Reverend Ishmael Shaizak ina ababu revra now Mary Su Krista kala manglak thar ming sing da ngawai hi shok mine Philan khang ga adam khuika paisa se philan khang ka mi hi Mrs. Laphangla Jitung former chairperson Women's Society na khuika mira jena ara anina hishongra da au no adam khui milo
พิลันคังก็เวตัมฮีมุคุยการังละค่ะ presentation เวตัมจีเราคุยมีรุ่นเนาะSaya jadi macam je, macam orang. Look, gimana dulu? lagi si, look macam penting kaya. Lu macam terus lagi si, ena. Oh kecil. Jub tingkat pas, jub di kerak mi bang. Nali ningsi. Keknya bana. Nanti komiti pina. Ini. Oh. Nali. Takkan kau banyak atam sampai kami bang. Terak ningsi le. Dia ingatan lak kaya ini. Nawi minsing dan nali kebun ne. Ningsi watai korek ngatan nang kami ya nawi wasatai korek ningsi. Ina. Ngatan lak terle. Aji komiti pina di. Silang kan kak mai atam kami bang ningsi. Ingatan lak lele silang kan kak mai Ini program kami bang ningsi dalai roh nawi mina tek kemateng sacing sana cow apa watai korni ina aja ini Jerman kesawi atam di ingani dalai saya ke Jerman pinai di Jerman salo te kesanci ingatan nau dah ina nau sahaja ini nanti Jerman kesamba iba nasi nau laka nanti merapin le laka nanti saya di tangkian dia masa mereka nanti berkayan juga we terandi ya cuma le pinna so kuda kaya itu maran le terus itu mima kepi kita benar ya mima pinno cuma me ini nanti nali yang tangkian mana mana dan hoki jaga hontan le cina simdi dan lekha sina pun sikit je oca beli benda sasa dan hangai dan lo cemre kesapa lagi tu pun lah ini tempat ini hidup ini kepai nama ya dan sisi terju kuila ke ini hang ke hiya mi hidup tapi tami cina kerap ini tak semi tak selalu te hidup ke sahabat mi te hidup te sahabat lo ina la tamu kalini lari ketemu ke ina usami re ta na ngachon mi da china din fala ina bai chen me ka phung hi ana tam chai ta wi ma pa mai ne ina pitimen sane ali tra ke ning si ne ya wa se met lo ha sia sao lo tao da mai sia sao ning si yo Really, saya talaga. Simli kalaya. Saya metemik kasi. Saya ko really kasi siapa. Nawi wasa ninda ka mana. Oke jadi kalaya saya ko rahi bro nana. Abang nana saya sere kalaya jadi landa.
Mikmuli, makapana sida si manaita salala, nana lumasyanta nana umayerli, si horala ka Jesu Krista na itunli, rangatan kuda aji ituna, rinda tatakle sadakle taikori, Krista wima pamay na itun dindakle ne shame, shaba, nui luka masyana legisi, nana lumasyanta nana umayerli si horaki wiban, itun taikor nui mingating tempa daringa pa. Jubli sempan terkene meeting de kone ana umayere mona kadere meeting de hatin reno Ababu.